Yanınızdaki arkadaşlarınızı tanıtır mısınız, hemşirelerinizi? Toplu olarak hepimiz kız kurusuyuz. Benim ismim... Duymuyorum. Ağzım dolu. Ha. Benim ismim Samime. Kendim çok samimiyim. Arkadaşımın ismi Kerime. Onun için bulamıyorum Kerime. Arkadaşımın ismi Nedime. Kendisi hiçbir zaman gelin olamayacak. Arkadaşımın ismi Saniye. Kendisi çok dakiktir. Salak. Salak! Neden? Şimdi biz böyle sabahtan otururuz koltuğa. Başlarız. Dobra Dobra'yı izleriz. Evet. Arkasından Dobra Kobra'yı izleriz. Tamam, espri yapma da anlatalım. Evet. Sylvester Stallone'un son filmi Stallone. Tamam. Evet, ne seyrediyorsanız onu söyleyin. Bir de yandakiler öyle pislik yapmasınlar yerlerken. Güzel yesinler, evet. Pislik yapmıyoruz biz. Seda Sayan'ı izliyoruz sonra. Eğleniyoruz. Evet. Sonra o dondurma değil. Ye onu. Sonra Çikolatayı emmeyin ekrandan, evet. kusura bakmayın, kız kuruları böyle olur biraz. Her şeyi farklı algılamak isterler. Tamam, peki, evet, geçelim. Bir şey söyleyeceğim. Şenay. Bir dakika dur be. Dur. Abazyan dur.